Au sa vakabula tale tiko yani vei kemuni kece sara na noda, ka ko ni dau taleitaka na sarava, vakamuria na noda porokaramu vakarautaki Na Noda iLavo ena FBC TV. Nuitaka ni matata tiko yani ena veiulutaga duidui eso ka mai wasei tiko yani ena dela ni teveli ni veiqaravi oqo. Mo ni dau bula goci tiko ga kina na wekada, ka ko ni dau nanamaki mai ena veiyakavi kece sara ni Vukelulu. Sa totoka sara tiko mai na noda soko, me vaka niu sa mai tekivu ciqoma sara tiko e vuqa sara na vosa ni vakavinavinaka kei na kena vakacaucautaki tiko na noda porokaramu vakarautaki oqo mai vei ira na lewe ni vanua. Qai vakabibi ni so era sa tekivu cavuikalawa sara tiko ena kena tovolei me matanataki na veiulutaga bibi eso ka da mai veiwasei oti tiko yani kina. Ka coka toka ga na utu ni tukutuku ni mamaroroi kei na vakatulewataki vakavinaka ni noda iyau. Ena macawa oqo eda na mai vakuria tale yani kina e dua na ulutaga ka da sa veiwasei oti tiko mai kina ena macawa sa oti, ena vuku tu ga ni noda taqomaki na dauvolivoli se na consumer protection. Totoka na nona mai tali magimagitaka toka vei keda na noda vulagi na veika kece ka ologi koto ena ruku ni noda dodonu kei na itavi vakadauvolivoli, ka kena usutu meda taqomaki kina vakavinaka. Ia na leqa e basika tiko baleta ni sega ni matata vinaka tu vei keda na veitikina lalai oqo, ka da dau vakaweleweletaka tu ena vuqa sara na gauna. Eda rogoca mai na macawa sa oti ni ciwa taucoko tiko na noda dodonu ka lima tiko na noda itavi vakadauvolivoli. De sa rairai yaga se sa kena gauna vinaka oqo meda segata meda vulica ka kila sara vakavinaka na veituvatuva oqo me taqomaki keda kina, ka vakalailaitaka na leqa kei na kudru vakadauvolivoli ka sa basika cake tiko mai oqo ena noda vanua. Dua tale ga na tikina e laurai ni da dau malumalumu ka dau vakaweleweletaka toka, sa i koya na noda sega ni dau vakawilika sara vakavinaka na veitukutuku matailalai eso ka dau toka ena loma ni veidinadinati ni veivoli vakadinau, se tauri ilavo vakadinau mai na baqe, se mai na veitabana vakailavo ni dinau ka ra veiqaravi tu oqo ena noda vanua. Sa da dau saga ga me vakatotolotaki na kena soli mai na iyaya se na ilavo, ka da guilecava na veika bibi e dodonu meda na dau kila ni bera ni da qai kalawa yani ki na ivatavata se buturara ni dinau. Sa yaga gona kina meda na dau tauri keda sara vakamalua, da vakawilika sara vakavinaka na veitukutuku vakarautaki kece sara, ka dodonu meda na dau kila taumada ni bera ni da okati keda yani ena yalava ni dinau se veivoli vakadinau. Sa da vakadreti tale ga meda na dau ilova sara vakavinaka ka qaqarauni ena veitukutuku kei na iwalewale kece ni veivoli sa tu oqo ena noda vanua, ka me kakua ni da rawai se vakacalai kina vakararawa. Da rawa ni raica ni sa vakarawarawataki mai vei keda na ka ena gauna oqo, ni o vakatautauvatataka kei na 10 na yabaki sa oti. Ia ke da sega ni qaqarauni, sa rawa ni da na coko ena nodra ivadi na taukei ni bisinisi, ka da na bula lako voli ena bula ni dinau. Nikua eda na tovolea meda na vakekeli sobu mada ga kina vakalailai, me rawa ni vukea na kena vakamatatataki sara vakavinaka vei keda na veitukutuku matailalai eso ka yaga meda na dau kila ena vuku ni ulutaga ka da veiwasei tiko mai kina. Kau sa vakanuinui tiko ni sa na veivuke sara tiko vaka yani vei kemuni na veitukutuku ko ni sa mai bula goci tiko yani kina, ka na vakavure vakasama tale ga vakalevu vei keda, a vukei keda ena noda bucina cake e dua na bula ni vakatulewa vinaka kei na vakatulewa vakamatau. Au nanuma me na mai lewe ni noki ni noda veitalanoa nikua e vica na taro vakarautaki ka veiwekani vata tiko ga kei na ulutaga. Raica mada ke rawa ni o sauma na veitaro oqo. Kena imatai, o ni bau kila tu ni dau vakataqari na tubu ena dela ni sau ni yaya ko na via volia vakadinau se ilavo ko taura vakadinau? Ena vakalailaitaka se vakalevutaka na veika mo na sauma. Kena ikarua, ni bau dau vakaraica vakavinaka na iwalewale ni dinau kei na veivoli sa tu oqo ena noda vanua ni bera ni qai vakatulewa? E kena ikatolu, e bau dau vakawiliki tu vakavinaka na itukutuku se ituvatuva ni dinau ka koto ena loma ni veidinadinati ni bera ni qai cavuikalawa mo taura se sa sainitaki ga yani? Ra bau vakatarogi e vica na lewe ni vanua ena vuku ni veitaro oqo. Da sarava ka rogoca mada yani na nodra nanuma na lewe ni vanua me rawa ni da biuta vakacaca mada ga vei keda na tagede ni nodra kila ka ena ulutaga oqo. Io. Au vakabauta ni e tiko dina na tubu ni veika keimami taura mai vakadinau ni keimami lai sosomi. Io, e sega sara ni levu na tubu, e vakarautaka ga me vaka na kena yalataki na tu vakarautaka na tabana ni Consumer Council na noda vanua. Io, kila ni tiko na tubu. Io. Dina sara na taro vinaka na taro qo. Keimami dau vakaraica vakavinaka na veiyaya keimami dau lai taura mai vakavinaka. Kei na veidinadinati era solia mai ena vuku ni neimami sosomi lesu vei ira. Ia ni yaco na dua na vanua meu lai volivoli kina, au na lai vakaraica tu na sau ni yaya. Au na veisautaki vata na cava na levu ni yaya tiko na loma ni yaya me na voli kei na kena mai volitaki me na rau veiraurau me na rawa kina so na kemu. Ia, sa dodonu ga me na dau vakadikeva vakavinaka na veika kece eda na cakava, e? Sega. Levu na gauna au dau, na levu noqu dau vinakata vakatotolo na iyaya. Au sa dau lako ga yani au tara, au qai dau kauta i vale, au sa qai lai check-taka tu, au sa qai dau lai wilika tale tu vakamalua na veika e volai tu vei na ivola. E dau soli eso na vuli me keimami vuli kina, vakabibi na kena tauri vakadinau na ilavo. Io, sa dodonu ga me kena ivakarau vei keda na dauveivoli. Ni dau yaco ni dau vanua me dau vuli kina, dodonu me dau raica, dikeva vinaka, me dau wilika rawa, ni bera ni dau volia, ni bera ni qai yaco na leqa e muri. Io, au dau taura, sa dodonu ga me na dau taura na noda gauna ni da vakadikeva me da kila na vanua da na tini kina ni da taura dua na ka vakadinau, e? Sega. Au sega ni dau wilika. Da sarava ka rogoca ni duidui taucoko tu na nodra sau ni taro kei na nodra ivakadewa ena veitaro vakarautaki oqo. Ka sa rawa tale ga ni da raica na vanua e yaco toka kina na nodra kila ka me baleta na ulutaga vakarautaki. Me vukei keda ena kena saumi na veitaro ena vuku ni ulutaga vakarautaki, sa tiko tale kei keda na noda vulagi vata ga mai na macawa sa oti, me na mai tomana tiko ga yani ena kena ivakamacala vei keda. Ia ni bera oya, kerea me na dua mada na noda cegu lekaleka, da qai veitomani tale tiko yani. Ni sa bula vinaka tale mai. Au vakanuinui vinaka ni tiko vata tale kei keda na macawa oqo Josefa Vakalala mai na Consumer Council of Fiji, me na mai tomana tiko ga yani na vakamacala ena ulutaga da sa taura tiko mai ena macawa sa oti, me baleta na nodra taqomaki na dauvolivoli ka vaka kina na nodra dodonu na dauvolivoli. Ni bula vinaka Ratu Tau. Ni bula vinaka. Tau, macawa sa oti daru a tiko vata kina na ulutaga oqo. Kau vakabauta ni vuqa na veika daru a sa wasea tiko mai na nodra dodonu se na consumer rights and responsibilities, e. Na macawa oqo na kena nanuma me daru na vakilia sobu mada ga vakalailai me rawa ni matata kina vei ira na wekada ra sarasara tiko mai na bibi ni ulutaga oqo ena noda vakatulewa ena veisiga. Na vakamacala ni hire purchase se na volivoli vakadinau. Laurai ni oqo e dua toka na vanua ka dau vagataki sara tiko kina vakalevu na noda ilavo na dauvolivoli. Au kerea mo na vakamacalataka mada na hire purchase se na volivoli vakadinau. Na vakalevu Tau, na kena tauri na yaya vakadinau, e? Qo na kena soli ga e dua na gauna vei keda na dauvolivoli me da volia kina, me da lai volia kina na yaya. Se da na noda sosomi tiko vaveivula beka se veimacawa, e? Macawa rua. Ia. Koya dau, ko kena ulutaga bibi tiko kina oqo na kena ga vakamatatataki vei keda na dauvolivoli. Ni dina ni balavu tiko beka ka lailai na veika da sauma ena veivula. Veimacawa rua se veivula. Ia, se veivula. Ia, ni na lai umani kece mai na sosomi kece ya, e veisivia toka na yaya, sau ni yaya. Sau ni yaya. Ko na kena, vaka ni qai volia beka ga, e. Koya e kataki toka ya na kena qaravi na hire purchase. Ia na veika me da dau qaqarauni ena vuku ni kena qaravi e dua na, kena tauri e dua na yaya vakadinau, volivoli vakadinau. Qo na kena qarauni na terms and agreement, e? Ko dau soli mai me bera, me da sainitaka yani bera ni da la kauta i vale na yaya. Ko qo na veika e keitou dau vakamatatataka tiko me da wilika vakavinaka na veika kece e ologi koto ena veidinadinati oya. Dua na vosa keitou dau tukuna vakalevu, read before you sign, e? Ke bale me matata sara tu ga vei keda na veika e tiko ena loma ni, e tiko vei na terms and condition ko soli tiko mai, io, ko soli tiko mai ya. Baleta kevaka na lai mani dua na leqa e lai yaco i muri, e refer ga, lesu tale na veitalanoa vei na veika ra sainitaka. Sa koto tale ga kina na itavi ni dauveivoli. Ena nodra itavi mera, kevaka sa mera dau tiko na disclosure, e? Mera dau vakamatatataka vei ira na dauvolivoli ni bera ni ra volia na yaya vakadinau. Ko qo na itavi ni dauveivoli ena nodra vakaraitaka vakatabakidua qo beka ko na fine print, e? Kei na conditions kece ko ra sini, baleta dau levu na gauna vei keda da dau volivoli, eda via lai taura iyaya vakadinau, eda la gole ga yani, rai na noda marautaka beka ni sa da na kauta i vale dua na noda yavu, sa da lako ga yani sa da saini. Sa da guilecava me da vakawilika na kena. Qo e tiko kina na noda itavi na dauvolivoli. Vaka daru tara tiko na macawa sa oti, na itavi kei na dodonu ni dauvolivoli. Ia sa dina ni sa tiko na dodonu me tukuni vei kemuni na itukutuku kece me, ia e toka tale na noda itavi. Noda itavi. Noda itavi me da na vakawilika vakavinaka na veika e toka ena veika sa tuvani tu ena veidinadinati bera ni da sainitaka kina yani. Na noda kena karua ga na kena qaravi na hire purchase, tiko tale na noda itavi na dauvolivoli, ni sa ga da kauta na yaya, me da qarauna na tuvaki ni yaya. Tuvaki. Io. Bera ni da kauta i vale, dau levu na gauna keitou ciqoma tiko na kudru, me ni ra volia ga na yaya, lai rua, tolu ga na macawa sa ca tale. Koya me da dau ciqoma vakavinaka na yaya, e? Na kena raici ni daumaka. Sa dau levu na gauna sa ra volitaka tu qo o ira na, ko na brands, e? E duidui tu na brands. Koya tiko, ko na noda dodonu gona me da dau digidigi, e? Digidigi vakavinaka. Me da digitaka vakavinaka na yaya bera ni da kauta i vale. Baleta ni levu na gauna sa dau keitou ciqoma na kudru, ni ra lako yani lai biuta na nodra kudru vei na neitou tabana, e ra vinakata ga me sa sukureti tale nodra ilavo, e. Ia koya me da dau qaqarauni kina na dauvolivoli, baleta ni tiko kina na noda itavi, bera ni da volia e dua na yaya, me da raica vakavinaka. Dua na ka dau laurai toka qo ni da sa lai volivoli, me vaka ni sa vakaraitaka tiko, e. Sa da rairai marautaka beka vakasivia ni da sa vorokota ni yaya. Sa da sini via vakawilika vinaka na veika e biu tu, sa da saini ga yani. Dau kena ikarua, dau tu tale tu ga na ituvatuva me ra dau biuta vata, e, se me ra assemble-taka vei keda na iyaya. Me laurai vinaka na veika kece, ni vinaka kece tu, cobari. So vei keda sa sega sara tu. Sa qai kau ga yani, qai deliver-taki ga yani. Tiko i kea na noda itavi na dauvolivoli me da raica vinaka na veitikina qo. Se vei? Baleta dau levu na gauna dau qai sa dau kau beka ni vale na yaya, yali tu beka e dua na tiki ni, io. Koya dau vinaka kina me da dau raica vakavinaka ni ra na veisitoa sa ra qarava tiko na nodra itavi me ra vukei keda mai kina, e nodra vakaraitaka na kena cakacaka, kena test-taki beka e loma ni sitoa. Io, koya me da qaqarauni kina, me da dau qaqarauni kina na dauvolivoli. E, ko na ka tale ga au guilecava mo na, au biuta, qo na kena dau qarauni na pre-contractual disclosure. Io, koya e baleta e tiko kece i loloma na veika eda na sosomi kina na veivula, na so beka na repossession fee, e. Koya kece e tiko i loma, e vakamatatataki tiko kina, dau levu na gauna keitou dau ciqoma na kudru na matabose ni dauvolivoli. E, ra dau qai lako mai, sa vesu na yaya, sa tukuni me ra na sauma tale ga na, ko na fee, e. Ko na fee ko ra sega tu ni ra kila, ko ra sini kila. Koya na kena bibi me da wilika vavinaka, e. E rawa ni da na kerea mada mai vei iratou na store, ke rawa ni ratou solia mai na agreement, e. Mai vakawilika. Me da vakawilika mada bera ni da sainitaka. Baleta qo e bibi sara toka na kena, dina sara. Baleta ni sini, da kaya ni sini la, na noda ilavo sa lako tiko kina. Io. E, ko na ka rawa ni da vakalusia vei na fee, e rawa ni lako tale vei na dua na tabana, e, ni veiqaravi na loma ni vuvale. E, koya me da dau qaqarauni kina na dauvolivoli. Io, dina sara. Na tikina bibi tale ga, ni bera ni da lai volivoli me da taura na yaya vakadinau, me da dau qarauna na kena, ni da lai volia na yaya, me da qarauna me yaga ina loma ni vuvale. So na gauna sa da dau lako ga yani, sa da raica sa domona na yaya sa tu na store, a da volia. Io. Vakabibi tale ni sa tu na gauna oqo na iwalewale ni volivoli. Qori. Sega na deposit, se $1 deposit. Sa ra kuitaki kina vakayauyau na lewe ni vanua, qai lai yaco i muri, lai vesu tale tiko na iyaya. Baleta ni ra sega ni ra vakamuria vinaka na kena iwalewale. Se vei Ratu? E, dina vinaka nomuni vakasama, Tau. Na baleta ni qo ni sa dau levu ni vei keda sa da bula tu ni vararai. Sa raica ga ni sa, io. Sa dua ga e tiko vei koya na TV vou, da kaya me sa dua tale na noda, ia toka mada na noda TV. Toka mada, vinaka vakalevu Ratu Tau. Totoka na nomuni vakamacala. Au kerea me dei dua tale mada na noda cegu lekaleka, bera ni da qai veitomani tale. Ni sa bula vinaka tale mai. Vakabauta ni makare sese tiko yani na itukutuku kece sara me wasei tiko yani ena noda porokaramu vakarautaki oqo na Noda iLavo ena FBC TV. E vica ga na veika leleka au vinakata meu na vakananumi kemuni tale yani kina, me itoma wale ga ni veika sa mai cauraka oti tiko yani vei keda turaga tau ena vuku tiko ga ni noda taqomaki na dauvolivoli. Na kena imatai, ni bera ni ko dinau, sa na yaga mo na kila ka vakadeitaka e vica taucoko na ilavo ko na via dinautaka. Mo dau kerea e dua na ilavelave se tiki dua ni dinau, ka vakatokai toka na pre-disclosure statement, mai vei ira na kena tabana. Na tiki dua oqo e rau mani koto kina na veitukutuku bibi eso ka yaga meda na kila, me vaka na isau taucoko vakailavo ni dinau, na kena cakacakataki, ka vaka kina na pasede ni sosomi, na levu taucoko ni lavo mo na sauma lesu tale, na balavu ni gauna ni nomu sosomi, kei na veisau lavaki tale eso ena kena biu vata e dua na ituvatuva ni dinau, kei na veika eso ena dau yaco kevaka e sega ni taucoko tiko na nomu sosomi. Na veitukutuku oqo ena qai vukea na nomu vakatulewataka vavinaka na tabana ni baqe se kabani cava mo na laki dinau se voli iyaya vakadinau mai kina. Na kena ikarua, au via tokaruataka tale mo dau vakawilika sara vakavinaka na veidinadinati ni bera ni ko qai sainitaka. Vakamatuataki iko mo dau wilika ka taura rawa na veitukutuku era dau vakarautaka mai na tabana ni dau soli dinau ni bera ni ko qai sainitaka na veidinadinati. Ke sega ni matata vei iko eso na kena itukutuku ka koto ena loma ni veidinadinati, mo dau taro ivakasala vei ira na kena ivakalesilesi me ra vakamatatataka vei iko. Ra dau solia na veitabana vakailavo ni soli dinau na gauna mo wilika kina na veika lavaki ni bera ni ko qai sainitaka na veidinadinati. E ka bibi mo kila ni sega ni dodonu mo na vakaukauwataki mo sainitaka na veidinadinati kevaka e sega ni soli vei iko na gauna mo wilika ka kila vinaka kina na veika ka koto e loma. Na kena ikatolu, sa yaga mo na nanuma tiko ni ko ira na dau soli dinau era se taukena tiko ga na iyaya tauri vakadinau, me vaka beka na motoka, na vale, se na kato ni wai liliwa beka, me yacova sara na gauna ko sa sauma vakaoti taucoko kina na nomu akaude. Sa ka bibi na tikina oqo, baleta kevaka ko sega ni sotava vinaka tiko na nomu sosomi, era na dau vakatauca vei keda na dau soli dinau eso na nodra iwalewale se ituvatuva ni veivoli. Sa i koya na kena biu me volitaki na nomu vale vakamokiti, se na kena mai vesuki lesu tale na nomu kato ni wai liliwa. Meda dau yadrava sara vakavinaka na kena saumi na veika oqo. Na kena ikava, meu vakadreta tale vei keda, kakua ni ko dinau vakasivia kevaka o sega ni rawa ni na sauma. Nuitaka ni sa dodonu me matata sara vei keda na veitikina lalai oya. Na macawa oqo sa da taura yani kina na itukutuku ni vanua ka buli tiko mai kina na noda ilavo. Na noda ilavo noti, ena gauna oqo eratou tabaka tiko mai na kabani ni caka ilavo Peritania ka kilai ena yaca na De La Rue currency. Sa balavu sara toka na nodratou vakarautaka toka mai na noda ilavo na kabani rogo levu oqo, ke se vakatekivu sara mai ena yabaki 1914. Ia na noda ilavo siliva eratou bulia ka biuta vata tiko na Royal Canadian Mint. Na noda ituvatuva ni lavo ena gauna sara ga oqo sa okati tiko kina na 5 na sede, 10 na sede, 20, 50 na sede, 1 na dola kei na 2 na dola, kei na kena noti, eratou toka kina na 5 na dola, na 10 na dola, 20 na dola, 50 na dola kei na 100 na dola, kei na 7 na dola, koya se qai tavoci wale tiko ga ena yabaki oqo, me ivakananumi wale ga ni matai ni noda koula ka ratou rawata mai na noda matatimi qaqa ni lewe vitu ena sotasota levu ni Olympic ka vakayacori mai Rio. Sa na mai cava toka e kea na itukuni ni noda ilavo mo ni kila. Na macawa mai oqo sa da na raica tale yani kina na itukutuku se itavi ka qarava tiko na Baqe Levu ni Maroroi Yau ni noda vanua. Ia na noda vakasala leleka ni maroroi lavo ena macawa oqo, mo digitaka eso na siga mo vakalailaitaka se mo kua sara ga ni vakayagataka kina e dua na ilavo. Veiveirogorogo dredre toka, se vakaevei? Ni ko raica vakamalua, e sega sara tu ga ni dua na kena dredre. Na siga oqo, sa rawa ni o cakava ga mai kina kemu vakasigalevu mai vale, sa kua na veikau se lai vakayakavi ena valenikana, kei na kena musuki na vakayagataki ilavo ena veivanua ka da dau vakayagataka kina ena veisiga. Ni ko rawata oya, sa vukea sara na kena maroroi rawa mai kina e dua na iwase ni nomu ilavo, ka vakadrodroya sara yani ena nomu tobu ilavo ni mamaroroi. Au vakabauta ni ko ni taleitaka sara tiko mai na veika kece sara eda sa mai veibulagoci tiko yani kina, ka na vakavure vakasama sara tiko vei keda ena veisiga ni mataka. Sa mai toboki keda ko sa tale toka gauna, ka keitou kerekere mo ni qai veiwaseitaka yani veika ko ni sa vulica rawa ena iwasewase ni noda porokaramu oqo. Ke tiko beka eso na nomuni vakatataro ena porokaramu vakarautaki, ni qai sema ga mai ena neitou ivolamata, se na Facebook Noda iLavo FBC TV, se ni volavola mai ena nodailavo@fbc.com.fj. Ni qai tomani au tale mai ena macawa mai oqo, me yacova na gauna ka tarava, ni tei moce toka mada.